thil ron thleng thut kan du lo zong le in bo sei lok na om lo nat na lo thleng thut te awanga rel ru nat na hi rel ru hrisel lo na ni chong lowa kan thil ti azira thil lo thleng ma chon thiam lo alung kwai zonga la thin le na tak tura in ti hlum hial te hi rel ru hrisel lo te an nia heng te hi pumpel thei ane eng tin nge kan pumpel thei ang hilong nei to ve tau thidem ama sabira chuan rui thei thil laka filim ro rui thei thil zuk le muam lama I filim ani chuan tu taksa ma in kol lawa nangma taksa chakna tur thil ti na nia heng rui thei thil te hian rel ru ati hrisel thei lawa taksa main atur lo ti na ani chu apanina chuan chu ai tha tham su taksa le rel ru hi ain zom tlat ti hriala ai tur tui hnai le chak tha I ai ring thei lo ani poin chu ai hun bia I ai thlap tur ani a rel tramin I om tur ani lawa rel ru hrisel nan rel tram tur ani lo ti na ani adot lia chuan na thok ro na thok tura siam kan ni a na thok lawa om mai hian taksa mai ani lo rel ru a hrisel thei lawa rem taka tho tur te na ni kher lawa atok te thlan tla to ka tho emo chu ai ti tui to ka tho emo dan thiam ngai te na ani chu thakop mai adot lia chuanin mithil phal ni ro mithil phal tak ni ro mi ta na an mamo ti sakle an mamo na anga om hi in ti hlim ton na man ro thaberania bai sei na ewanga mi mamo pek lamani lawa bai sei let nei haulawin mi ran pui thin don ania hai hian rel ru ati hriselang aparuk na tan chuan mut hun le tho hun be nei ro mut na hun atan pathian in zamin pe a men reng le zan rei tak tak phone khoya men hian rel ru ati hrisel thei lo mai ni lawa taksa ati hrisel thei lawa jing ma taka thoa ti tur om ang te ti hian ni mana ti nom thina rel ru hrisel nan chuan ti mak moni ole to beratan chuan thian tha ni tum ro thian nei lo chu a thuina an nei thina mi paleng chhuak lo lutuk an adu an tiang deuh hian thian tha ni la thian tha in yang thian tha na ya rel ru in po taka kom thei inai chuan rel ru a hriselang